Hamrem berta kalang abang kubang pi ke don fansi ta melom padiriglo. Non hamrem berta thanji bangni liten don hi non berta arjukonik tha. Ingnam raikom saikhi atum pen athengpi ke pon kanghu athengpi kenep dunlong. Ni jangkar benglong kaparlo lakha troksi kopli constituency kaparlo kheruni sordan range Ingnam raikom saikhi atum ajo bang patrolling kedam kachupeduk bom mahut athengpi ke pon pu berta longsi Ingnam raikom saikhi atum group hini chetaksi patrolling damlo. Bangso patrolling ke damahut jengkha pen ihum hengpi ke platang joy pen ke wan bom ajo porpai crazy apor malom tata mobile pen hengpi ke wan plung dung pen jengbong orong along nep dun cheklo driver atuma phan ke ajo amat nep ingnang dun long le detlo hengpi ke pon kanghu athengpi amen lake ing het long hing pusi nang pachini dun kenep long check agari number lake AS02 BC 8473 hello bangso athengpi hithia dor lake suri troxy cap andamji bangso athengpi kadu kavike do lake pis troxy cap rasir cap ando pusi franke athengnu ningje pon nilton insa sake hai bang jasamet ne information do pusi kualang la sateng dang ateng pen nilton phan toilo nilton group hini bhagnang koglo nasi group hini kan ta kom pamela nilton bangge las li bangge latum chengbong ko adim long na hanta katha be mati gari bikoksi kapjilo ajumati rasapochi kono oso side ne kikat lahai bang nilton riun edelo sital gari bangke range officer ngandela Tapi thank you lah. ene asamis pan ga awal kusiku nilton ri pada saat yang dengan B1 mana kadang donai tempiang dong data isila kasi non nilton officially kam claim dong lah kam jujela sitame non 79 bak piece dulu dah lalu bazar long value langdam lo long te suri 70 to 80 bak rasa valuation bang dokumen Ke belakang thank you. ke kelatan tertentu langsung